FM, Serevou kei Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia, vinaka vakalevu, sa da yacova sara tu ga mai qo na iyau vakarautaki ena vuku ni veitokoni ni Paradise with Bounty Strong. Ena vuku ni kena dau talanoataki tu ga na sere vou, vakauasivi na italanoa ni kena, na italanoa se na uto ni kei sere. Ia, na noda sere ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Vulo ni Mata. Lagata ka vola na sere qo o Jone Loganimoce, kevaka o ni a vakataroga tiko, turaga beka ni vei na turaga ka vola na sere qo, o Jone Loganimoce, turaga se cauravou ni Lau. Katoni na sere qo ena vale ni katokatoni na Rose Studio, ena veiqaravi vinaka nei Seru Tawake. Ia, na italanoa ni sere qo, na Vulo ni Mata, qo e talanoa sara ga ni dua na vuvale kavoro. Dua na vuvale kavoro, na italanoa ni sere qo me baleta tiko e dua na turaga ni Wailevu, mai Tunuloa ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au na vakabula tiko yani ena koro Wailevu, mai Tunuloa, mai Cakaudrove, dou bula vinaka na noqu tau ena yakavi vinaka nikua. Ia, ena vuku ni sere, na italanoa ni sere qo me baleta sara ga na nona lako curuma na kavoro na turaga qo, o turaga tau, ena vuku ni bula vakamatavuvale. Ia, na nodrau bula vata voli mai kei na marama na watina se na nona sui ni sarisari. Toso tiko na gauna, rau yaco sara na gauna me sa lai vuli nasi kina o marama se na nona sui ni sarisari ena koronivuli ni vuli nasi mai Labasa. Qo me sa dua vei ira na vuli nasi qo ena vuku ni kena sa toso, me sa dewa sara yani me sa gole ki Australia. Ia, tekivutaki na vuli nasi qo ena koronivuli ni vuli nasi mai Labasa, rau veitalanoa vakaveiwatini me sa na vakadonui na nona sa gole ki Australia, na vanua levu Australia, na marama na watina se na sui ni sarisari ena vuku ni cakacaka. Rau veitalanoataka me baleta tiko ga na kena buli cake e dua na vuvale, vakauasivi na kena tara e dua na vale, eda kila vinaka na bula ni vuvale. Ia, toso tiko na gauna, mani yaco i ke i Australia o marama na watina, laki totoka tu na bula, vakauasivi na qaravi tavi. Yaco, toso tiko na gauna, sa tekivu laki oti mai na imatai ni yabaki, karua ni yabaki, laki oti mai na ikatolu ni yabaki ni tu veiyawaki, sa tekivu me vakila o vu ni turaga se o turaga tau qo ni sa tekivu me veisau mai na draki, sa tekivu me sotava mai o koya na ua taletale ni nodrau veikilai. Dina ni tolu na yabaki, rua na yabaki sa sivi, kena katolu me sa lako tiko ya, sa kila o koya ni sa vaka me veisau mai. Sa tekivu sega sara ni rau veiqiriti na veigauna, sa tekivu me seyavu tiko mai. Loma ni dua na vula sa tekivu me veicalati tiko mai na veiqiriti. Sa tekivu me kidava tiko mai o turaga tau qo. Ei, dua na ka sa leqa tiko mai ena yasana mai Australia. Ia, toso tiko na gauna, sa tekivu me kila tiko mai o turaga tau qo. Tarogi yalewa o koya, io, na isau ni taro mai yasana dua se mai na vanua levu Australia, ni cake tiko ga ni sega. Io, mani yaco na gauna qai laurai tu kina na itovo vakamadua ni nona lasa voli mai kea. Sa mosimosi dina sara ga vei turaga tau, na turaga ni Wailevu qo ni na nodrau bula vata voli mai 20 na yabaki, kei na nodrau bula vata mai na loma ni tolu na yabaki, na nona gole tu i yasana dua na vanua levu Australia, tolu na isolisoli me qai mai cakava tu vaya na nona sui ni sarisari, dua na ka na kena mosi. Ia, mani marau na turaga qo ni na yabaki rau a bula vata voli mai, na bula ni dodomo kei na bula ni vakamau, mai vakavotukana ena tolu na isolisoli ka me vola bula tu ni nodrau dodomo se na nodrau bula ni vakamau. Ia, na sere qo sa votai vakabibi sara tiko vei tamani gone se vei turaga tau, Rafaele Veisia kei ratou na gone, o Dila Saqa, o Dia kei Junior, ka vakabibi vei Maria Guibau, na nona sui ni sarisari. FM, Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. E, vinaka vakalevu, Paradise with Bounty Strong, ena vuku ni nomuni veitokoni, rawa ni da mai rogoca tu kina na italanoa ni sere vou mai vei Jone Loganimoce, ena italanoa ni Vola ni Mata, ka da vagolei tiko na vakanuinui vinaka vua na vuvale, na kena qo mai Wailevu mai Tunuloa, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, ena vuku ni veika e talaucaki toka ena loma ni qaqa ni sere, vakauasivi na veika kece sara e lako curuma o turaga tau ena vuku ni bula vakawati. Sa vagolei tiko na vakanuinui vinaka levu, vinaka vakalevu Paradise with Bounty Strong, ena vuku ni veitokoni namaka tale mai ena aua vata oqo ena siga ni mataka.